Pini nelitum longri 12 Sarbe Amei ahin pen kachephan nangkok mate kachingvai nangkok alam thek lapu henlo. Nelitum Kheroni angkang Nokbari alongri along Langmepi Ingleng arong, Sri Sarmen Ingleng ahem sining recho kachethok kachejir kardom arni 14 ahomosti mate MAC Pawan Kumar alangli so sining recho karkli kaphejo along alangli kedun habe Hamren along kedam alangli pirthe mate Karbi akhei aphan matha thepin, man peng chininepin asonsi nelitum media atum mate pachethang atum along nelitum theklonglo. Lasi laso aputhak alangliphan nelitum longri 12 Sarbe Amei ahin penta labangso alam alun mate alang kechokche alam akam abang nelitum along non nini nithom angbong chevang nangji pusi nelitum chingvai chepathekponlo. Alangli methang mate alangli jirpo jirpi atum ta lason keheno mate kertang pusita thanpo mene mate thanthepo mene, labang nelitum pa-an ke chinidamdedetlo. Sita alangli pan arni keding anke inut bak arong asar along mate inut bak ahabi along ne asapso chokche chotlo mate ne chininedetlo pu laso alam abang alangli chokubir dam nangji mate map chehang dam nangji apotlo. Sita non anta alangli rong asar along ta damde, habe atum along ta damde, laso kedamdedet ajoinesi nelitum pini chingvai chingsai alam isonson ni cheparai pon nangkoklo. Jongsi nelitum la angbong la chingvaidet aphi, pachinidet aphi, alangli la ni ba nithom angbong vangve putanglote, nelitum Karbi aron, Karbi customary law ke-ot atum an pen puthot sodak pen alangphan kangsai ponji aphansi nelitum cheparai pondetlo. Kardom.